The main songs at the end of the Seder, where you have the Khad Gadya and the Khad Miyodea, right? Who is one? One is the Lord, one is God, or the Khad Gadya, the little goat. So we would have the Yiddish version, right? And I just had a senior moment, so I'm trying to remember the. Icho farai hamainsele gorshein, you know, my tatehot atzigele gekov farste gilde atzigele avaisen ke ashenin ke vigold und ste gilde mezumene ot im farim batzold Khad Gadya und Khad Gadya, and then we would do it in Ladino, right? Which would go something like. Un cabritillo que compró mi padre por 2 levanim, y vino el gato y mató al cabritillo que compró mi padre por 2 levanim. And you keep on going and going and going. And of course the last one would be, y vino HaKadosh Baruch Hu, que mató al shoichet. Vino el Kadosh Baruch Hu, que mató al shoichet, que mató a la vaca, que bebió el agua, que apagó el fuego, que quemó el palo, que pegó al perro, que mordió al gato, que comió al cabritillo que compró mi padre por 2 levanim. So it just would go on and on and on like that.